mriki dumun Ibu Biokanda yén sampun mamargi ka Penimpuk mriki. Prasida nénten mamargi. Ring Balé Agung risampun arep. Nggih, sampun nanti. Tunas titiang. Ngelah di cerita. Margiang dalam kelantaran yang mangku. Mangda raris prasida ngayab surya. Utawi sor madya sanggar surya upasaki pangusapané. Sané mangkin ayab pejati sané katur Ida Sang Hyang Ibu Pertiwi ring sor surya. Ida Betara nggih, kayun kaja. Sané mangkin. Riwus sira pukuturan bipraya. Ida Betara saking Kori Agung, ngriinin saking Salaran, Cande. Nggih. Raris palinggih tapanan anu nglantur manten. Nggih, terus, terus nglantur, nggih. Betul. Nggih, nglantur, nglantur. Nggih, sekian rika sampun. Om Namo Siwa Buddha Karya Ganapati Om Namo Om Sabda Hari Namo Siwa. Apan sira dalam sira kami wus pasat, marang wonten di kanang Siwa. Apan sampun nugraha, lawan sira dalam paling kaya masak akan kami. Nggih, dulu sering malih ini, malih. Nggih. Ya, ngriinin Salaran lagi. Nglantur Cande Panyeneng, Cande Panyeneng. Nah, wau raris tulung. Nah, wau perhatikan Ida Betara sami, kairing raris sampun daksina palinggih makasami. Malih bos sampun napak ring jeroan, malih dumun ngadep mayud kang sareng sami. Ngadeg dumun mayun kangin. Nggih. Pralinggan Ida Betara ring Kahyangan Désa sareng sami jagi pacang mawali malih malinggih ring Balé Kelik gumanti majangjangan nyantos karya duéné nyineb. Nah, bénjang ida dané krama istri, tunas titiang ayah duéné tedun ka pura jagi pacang ngaturang ayah. Nggih. Semeng. Man entung Man Céléng. Oh. Nggih, entung-entung malu Man Céléngé mara ka pura, nggih.